El asfalto era una cinta gris e infinita, devorada sin piedad por las ruedas de un gigante de acero. El sol se desangraba en el horizonte, tiñendo las nubes de un naranja violento que no ofrecía consuelo, solo la promesa de una noche larga y solitaria. Dentro de la cabina, el aire era denso, una mezcla rancia de café frío, diésel y el sudor de demasiados días sin un descanso real. Cada vibración del motor retumbaba en sus huesos, un latido monótono que ya no distinguía del suyo propio. Las manos que aferraban el volante estaban agrietadas, los nudillos blancos por una tensión que no aflojaba ni en los tramos más rectos. Su mirada, perdida en la carretera que se desplegaba ante él, reflejaba el mismo vacío del paisaje. Desierto a ambos lados, solo matorrales secos y la silueta lejana de unas montañas que parecían dientes rotos contra el cielo. Hacía horas que no se cruzaba con otro vehículo, horas que la única compañía era el siseo de la radio buscando una señal, una voz humana que nunca llegaba. Sobre el salpicadero, una pequeña foto descolorida por el sol se curvaba en las esquinas. La sonrisa de un niño, congelada en un tiempo que se sentía como otra vida, una vida que le pertenecía a otro hombre. A veces, en el silencio aplastante, creía oír una risa lejana, un eco llevado por el viento que arañaba el metal del camión. Pero sabía que no había nada ahí fuera. El único fantasma viajaba con él, sentado en el asiento del copiloto, con un peso mayor que cualquier carga que hubiera transportado. El cansancio era un manto pesado sobre sus hombros, pero detenerse no era una opción. Parar significaba silencio, y en el silencio los susurros se hacían más fuertes. Así que seguía conduciendo, empujando el motor, huyendo de algo que no tenía forma ni nombre, algo que corría más rápido que cualquier máquina. Miró por el retrovisor, un gesto automático, esperando ver solo el rastro de polvo y la noche que se cernía detrás. Pero esta vez algo parpadeó en la distancia. Un par de luces. Un alivio fugaz recorrió su pecho, la idea de no estar completamente solo. Volvió la vista al frente, concentrándose en la línea discontinua que se tragaba la oscuridad. Un minuto después miró de nuevo por el espejo. La carretera estaba vacía, completamente negra. Frunció el ceño. En un tramo tan recto era imposible. Debió de haberlo imaginado. Un truco de la fatiga jugando con sus ojos. Sacudió la cabeza, intentando despejarse, cuando un sonido agudo y metálico resonó por el lateral derecho del remolque. No fue un golpe, fue un arañazo, como si unas garras inmensas se hubieran deslizado por el acero. Instintivamente sus ojos se clavaron en el espejo lateral, y en la penumbra creciente que se pegaba al camión, distinguió un movimiento, una forma oscura, baja y veloz, que corría paralela a él, justo donde la luz de sus faros no alcanzaba a iluminar. Su primer instinto fue pisar el acelerador. El motor rugió, una bestia de hierro respondiendo a la llamada de su amo, y el camión se lanzó hacia adelante con una fuerza que le pegó la espalda al asiento. El velocímetro subía, pero la sombra se mantenía a su lado, una mancha de noche líquida que fluía sin esfuerzo sobre la tierra árida. No era un animal. Los animales se asustan, huyen del ruido y la luz. Aquello no tenía miedo. Aquello tenía un propósito. Un impacto brutal sacudió todo el chasis. No fue un arañazo esta vez, sino un golpe sordo y pesado, como si un ariete invisible hubiera chocado contra el depósito de combustible. El volante se le escapó de las manos por un instante, y el camión se desvió, las ruedas derechas mordiendo el arcén polvoriento. Luchó por recuperar el control, los músculos de sus brazos quemando por el esfuerzo. El corazón le martillaba contra las costillas, un tambor de guerra en el silencio de la cabina. Otro golpe, esta vez más arriba, cerca de la cabina, seguido de un chirrido de metal torturado. El siguiente bandazo fue el definitivo. La cabina entera se estremeció con una violencia inaudita, y la pequeña fotografía, su ancla en un mundo que ya no existía, se desprendió del salpicadero.
cayó, revoloteando como una hoja seca, y aterrizó boca abajo en el suelo de goma. Un pánico helado, más profundo que el terror a la criatura de fuera, se apoderó de él. Sin pensar, bajó la mirada, un acto reflejo para localizarla, para no perderla. En esa fracción de segundo, la carretera desapareció de su campo de visión. Cuando levantó la vista, el mundo era una vorágine de luces y sombras. El camión se dirigía en diagonal hacia la nada, hacia la oscuridad total más allá del asfalto. Giró el volante con desesperación. El olor a goma quemada llenó el aire mientras las ruedas chirriaban en una protesta agónica. El remolque se balanceó peligrosamente detrás de él, una cola de dragón a punto de arrastrarlo al abismo. Por un milagro o por pura memoria muscular, consiguió enderezar el vehículo. El camión volvió a la cinta de asfalto, pero él ya no era el mismo. Mientras su pulso se calmaba, sus ojos se encontraron con su propio reflejo en el espejo retrovisor. Un rostro demacrado, surcado por el cansancio y el miedo. Pero por un instante, vio algo más. Superpuesta a su propia imagen, la cara del niño de la foto le devolvía la mirada. No sonreía. Sus ojos, increíblemente claros en el recuerdo, estaban llenos de una tristeza infinita. Y entonces, una voz, tan nítida como si estuviera sentado a su lado, resonó en su cabeza. No corras más, papá. El aire se escapó de sus pulmones. No era el viento, no era la fatiga, era su voz. La voz que creía haber olvidado, la que le susurraba en las pesadillas. Pero esta vez no había acusación, solo una súplica. Y de repente lo entendió. Aquella cosa ahí fuera no le perseguía para matarlo. Se alimentaba de su huida, de su miedo, de su negación. Cada kilómetro que recorría, huyendo de su recuerdo, más fuerte se hacía la bestia. Proteger esa foto, proteger esa memoria, no significaba correr. Significaba detenerse. Significaba luchar. Con un grito ahogado que fue mitad rabia y mitad dolor, pisó el freno con toda la fuerza que le quedaba. El gigante de acero se rebeló, los frenos de aire silbaron como una serpiente moribunda, y los neumáticos se bloquearon, dejando estelas negras sobre el asfalto. El camión se detuvo en seco en mitad de la carretera desierta, el remolque coleando hasta quedar en un ángulo extraño. Giró la llave y el motor se apagó. El silencio que cayó fue absoluto, denso, como si el propio desierto contuviera la respiración. En la oscuridad total, abrió la puerta de la cabina y bajó al suelo firme, sin más arma que la certeza de que ya no iba a retroceder ni un centímetro más. El viento del desierto le golpeó la cara, un soplo frío y seco que olía a polvo y a eternidad. A su alrededor, la nada. El silencio era tan profundo que le zumbaban los oídos, un vacío que antes le aterraba y que ahora parecía esperar una respuesta. La sombra, la bestia, no estaba a la vista, pero la sentía, no como una amenaza agazapada en la oscuridad, sino como una vibración en su propio pecho, el eco de su corazón huyendo de sí mismo durante demasiado tiempo. No miró hacia la oscuridad del desierto, sino hacia la cabina abierta, hacia la débil luz que se derramaba sobre el asfalto, hacia la foto. Estaba allí, en el suelo de goma, un pequeño cuadrado de memoria abandonado en la huida. Cada paso de vuelta al camión era pesado, como caminar contra una corriente invisible. No subió para escapar, sino para recuperar lo que había estado a punto de perder para siempre. Se arrodilló en el espacio reducido. El olor a café rancio y a soledad seguía allí, pero ya no era asfixiante. Era familiar. Era el olor de su penitencia. Sus dedos temblorosos rozaron el cartón curvado. Al darle la vuelta, la sonrisa de su hijo le devolvió la mirada bajo la luz mortecina. Y esta vez no apartó los ojos. Dejó que la imagen le inundara, que el dolor, afilado y puro como un cristal roto, le atravesara. Era una agonía que llevaba años tratando de esquivar, y al recibirla de frente, descubrió que no lo destruía, lo anclaba a la tierra, lo hacía real. Lo susurró al principio, un hilo de voz que se quebró en el aire denso de la cabina. Te echo de menos. Luego más fuerte, hablando a la noche que escuchaba afuera, a los asientos vacíos, al fantasma que por fin tenía rostro. Te echo de menos, hijo. Perdóname. No por lo que pasó, sino por haberme ido yo también, por haber dejado que tu recuerdo se convirtiera en una bestia que me cazaba, en lugar de una luz que me guiara. A través del parabrisas, en el límite donde la oscuridad se hacía impenetrable,
La forma se materializó. Ya no corría a su lado, hambrienta y violenta. Estaba quieta, una silueta hecha de la misma noche que la rodeaba, una mancha de vacío contra el horizonte estrellado. No tenía ojos, pero él sintió su atención fija en él, en la pequeña luz de la cabina. Ya no había odio en esa presencia, solo una expectación infinita, como un espejo oscuro esperando reflejar algo. Levantó la foto, mostrándosela a la noche, a la criatura, a sí mismo. «Ya no corro», se lo dijo a la sombra, pero las palabras eran para él, un juramento sellado en el corazón del desierto. Su voz, ahora firme, resonó en el pequeño espacio. «Él viaja conmigo, no como una carga, como mi copiloto». La sombra pareció vacilar, perder consistencia, como el humo en una corriente de aire. El viento sopló más fuerte por un instante, levantando un remolino de polvo que la envolvió. Cuando el aire se aclaró, ya no estaba. No se había desvanecido con un rugido, ni había huido hacia la oscuridad. Simplemente se había disuelto, reabsorbida por el paisaje del que había nacido, de vuelta a la memoria de la tierra. Se sentó de nuevo en el asiento del conductor, no con el peso del fugitivo, sino con la calma de un peregrino que ha encontrado su camino. Con un cuidado infinito, como si manejara el objeto más preciado del mundo, colocó la fotografía en el salpicadero, asegurándola en una pequeña grieta del plástico para que no volviera a caer. La sonrisa del niño ya no era un reproche del pasado, era una promesa de futuro. Giró la llave, el motor cobró vida con un rugido familiar, que ya no sonaba a condena, sino a propósito. Puso la primera marcha, y el gigante de acero se movió lentamente, recuperando el asfalto con una suavidad que no recordaba. En el horizonte, más allá de las montañas rotas, una línea pálida y frágil anunciaba el fin de la noche. Miró por el retrovisor una última vez. Detrás de él solo quedaban las marcas negras de su frenada, cicatrices sobre la carretera que el amanecer, que ya llegaba, pronto borraría. El primer rayo de sol fue una grieta dorada en el borde del mundo. Se derramó sobre el desierto, despertando los colores dormidos de la tierra, pintando el cielo de un azul suave y esperanzador. La luz inundó la cabina, no como un intruso que revela el polvo y el cansancio, sino como un viejo amigo que vuelve a casa. El aire ya no se sentía rancio, sino cargado con el olor limpio de la mañana en el desierto. Ya no era una huida. Cada kilómetro que avanzaba no era para dejar algo atrás, sino para acercarse a algo nuevo. La carretera se extendía frente a él, ya no como una cinta infinita de asfalto gris, sino como un camino de posibilidades. Las montañas rotas en la distancia ya no parecían amenazantes, sino guardianes silenciosos de su travesía. Sujetaba el volante con una firmeza tranquila, sus nudillos ya no blancos por la tensión, sino relajados. El latido del motor era una canción constante, un ritmo que acompañaba al de su propio corazón, ahora más sereno. La fatiga seguía en sus huesos, pero era un cansancio honesto, el de un trabajo bien hecho, no el agotamiento del alma que huye de sí misma. Su mirada se posó en la pequeña fotografía, ahora firme en su lugar. La luz del amanecer acarició el rostro sonriente del niño y por primera vez en años le devolvió la sonrisa. Una sonrisa pequeña, apenas una curva en sus labios, pero real, un gesto que creía haber perdido para siempre. No había más susurros en el viento, solo el silbido suave del camión cortando el aire de la mañana. El asiento del copiloto ya no se sentía vacío y pesado, sino ocupado por una presencia cálida, una compañía silenciosa que le daba fuerza para seguir. A lo lejos vio las luces de un pequeño pueblo, un puñado de estrellas artificiales ancladas a la tierra. No sintió la necesidad de atravesarlo a toda velocidad, de seguir corriendo. Redujo la marcha y por primera vez vio la vida que bullía en esos lugares que siempre habían sido solo un borrón en su ventanilla. Vio a un hombre abriendo su tienda, a unos niños esperando el autobús escolar. Vio la normalidad, un mundo que seguía girando, y sintió que quizás él también podía volver a girar con él. Comprendió que el retrovisor siempre estaría ahí, reflejando el camino recorrido, las sombras que inevitablemente se proyectan detrás de nosotros cuando avanzamos hacia la luz. Pero ya no miraba hacia atrás con terror, sino con aceptación, porque en ese espejo no solo veía la oscuridad,
también veía la prueba de su resistencia, la distancia que había sido capaz de superar. Todos somos conductores en una carretera solitaria. Todos llevamos fantasmas en el asiento del copiloto y una carga de recuerdos que a veces pesa más que cualquier mercancía. Y aprendemos, tarde o temprano, que la bestia no vive en la oscuridad de fuera, sino en el miedo que anida en nuestro interior. Que no se la vence acelerando, sino frenando, mirándola de frente y reconociendo que es una parte de nosotros, una parte que no necesita ser destruida, sino comprendida. La verdadera conquista no es llegar a un destino final, sino entender que el viaje en sí es el propósito, que el motor más potente no es el que ruge bajo el capot, sino el corazón que, a pesar de las grietas, elige seguir latiendo, y que después de la noche más larga, sin importar las cicatrices que queden marcadas en el asfalto, siempre, absolutamente siempre, hay un nuevo amanecer esperando al final de la carretera.